Alright, mwancho muligere Linka TV nebiro binde ngokoletera omugano kurwa se kenyoro ekiga kia borabu igotoka se sublocation ya Bumwancha igotoka se constituency ya Bonchari igotoka se county ya Kisii. Itukulia lero ntulega iga n'omong'ina yomo oyu bwato mochokoro obeiriga kumusumbwa soboroira singa kintambe omwana oromoke okorokana kotwaro boroire okoranga mutwayo beiro monene emechando ntatware etamu ngiye ya nyagitari ndabe ginkonyeresera omuchando omwana oyiga bwate tole iga no mong'ina oyiga oyu gochikotoeresa omuchando omwana oyiga osomochikoro yoye kuri omuchakana mbako mwerio eritomanye nga ncheraki aranyare gokonya ekingo osabangeri nga ekaratochi gokora omugano oyiga ono mwana obeiriga gusumbwa amatukamanga bwato omuchando monene okororokana kabwato bororo bonena sumuberoye mwana bwate myaka ibere yoka osaba ombwate nanje bitokora omugano n'omong'ina oyiga atwerese omuchando omwana oyiga achakira omuchakana mbako mweri samalieta nkuru kwa Brian McKnight Linka TV. Malita ngikuru kumu Ellen Mong'ina gano enka yao gano enka yane bomwanja pole sana ndoche so omwana ogendete kunyakolera okorokanale soborro bonene nabale no uchungu enene agonchanda tari no korara tari korara nabagoiko yani nabakorana amacha ya bwata somubiri yani okonyora okorana akari gwati gumbaka yagostoke style getega. Yes, egina kitu ataka tumanye story yo mwana oyiga asobwagare na kinata kora manyanga oyo no mwana ogogoseningo omochokorone iga sinke yaga bana malengo bwate abana saba okay ndiwa sogete gocha sinke akorera umwaka oyo no 15 myaka 15 myaka 15 abana abiga bagosaba obwate oyiga no mwana obokalinga iyo gatatu mwana ogomumura gose mwana ogonyaruka chinyaruka natanganite chinyaruka irengo bwate chinyaruka inye nabamura batatu igo bono ino ibwenyaruka gose nobwomura oyo ni bwenyaruka karato era sango igoro kuiburu ku mwana oyo yaiboretu mwaka 2001 mwezi wa 8 akaiboru ore buya asenya gitari ya general ekara iboru karenge buya omwana tokaba togosoka togacha asenga yeito omwana ore buya omwana gachi koikyo motienyo kianda tare 15 kinkorwa sina rwete ke barua ngachanganyora omwana ngosibigwari ngachikorigeri omwana oyo ase omotu oyo ngarora no omotu oyo yobimba ngabori omwana oyo ng'ina naki omwana oyo naki abimba ase omotu aganteina inche narigereiri nanyorire omwana oyo yabimbete ase omotu igo omwana oyiga kuiburwa omwaka oyo mbiyarenge ekera arenge buya bono omotienyo kianda chitariki 15 nari tochake tokorora etariri yo omwana oyo bana kero nachi korigeria etariri eye ngamwira ase enyagitari ekoro kwekerubo dispensary okogocha kurusokorwa ogacha okanyora ngosibigware ngarora obimbire omotu ekero nanyora obimbire ase omotu oyo bono ngamobori omwana oyo aganteina inche nabono iga namorige na inche nanyorire obimbire ngaimoka jinsi echo ngagenda baka ase enyagitari ekoro kwekerubo kera naika ase enyagitari yekerubo ngatebia abasista barengo yaya sister omwana oyo iga nabotwarire eshida
sister bagantebia moreta ngo tumurigerera ngabaira bakororo ngambairira umwana bakase baikaransete bakamurigereria bagateba umwana oyo otwarire shida yemeki y'omoto nande kumanisa ne ina amacha akorire kiaturaviria so omotu oyo igerio kumuira se nyitari bado omotu oye nore kawaida gose konyoro beiro monene buna bono ndoche omotu konyoro obimbire bono obimbete lakini tali konyoro buna size ya no barenge iga na barenga omotuga wikereye mwana babimbete iga kana namuire tasenye gitari ejo yo bagateba nga nemeki nemeki project ya macha agacha go drop maiga bono naramo bimbete aso omotu okay okay bono kuruga gubagakote byogendareria kera bantebeti ritukerio bagantebi ngende baka general ekero na imoka kogenda general yes ngagenda chinsechi kengima bandeti ngagenda general eri kengima tore no umwana oyone ekero twika general tukabwata tugaikororo bagatutebi no umwana oyo atakire gukora scanning tinarenge na besa narenge kumukora scanning ngabwata ngabatebi murange chingaki ngende chikurigi chibese echo nchekorete umwana oyo acha gukora scanning ngachicha orocho boremerwo munambwati ntabwati ngachaka koriga rigai nganyora chibese chisiringe 7,000 ngabwata ngamuira ni aronya narairete munda korigi chibese ekera narigi chibese echo ngamuira bakamokora scanning ekera bamokora scanning bakanyara bagontebi n'umwana oyo atakere koirwe Eldoret ekera ateguna Eldoret yakoiru ngabwata ngamote chinse chitimbwati besa ndanyare komuira Eldoret kengima ngobwata ngendeka nandi tugende tuchikuriga enamuna inachire konyerigia nabeire ngaki yo konyerigia natindanyora namuna ibaka bono goikera bono igo mwana we nabagonchanda akorera boki nagoke maiga nabagoke maiga onyo koragera endagera tindi kumuragera ngumuragererie gechiko gekombe tari konyara kumubekera mundu ekera okumurageria tari konyara kurinywera gekombe bakantumeke gechiko manya ko umwana we endagera bono nachire korigi iga na iga cyaborire abantu bekenyoro bagacha bagaikaransa ekero baikaransa bagateba nere buya torore gosentura mbari okoboko tonyara gosento nyara gokonya umwana oyo bagacha bagaikaransa ekero baikaransa bagachikora mbari okoboko bakanyora okoboko barambarire okwabere 23 echi tubachiko 23,000 siringi 23,000 na nitalire ngamwatete kumo takire limwana enusu milioni yes okay kero batotetie nusu milioni abanyakinyoro bagateba ninde tigatorarora torora sento nyare bono bakanyora barure chibese icho 23 echo tokachigo chiakere esabu nonya kogenda baka Eldoret igabu inabenke mna ne transport nande nchigo isana gere nina nyare konyora aba baranyare gonkonya banyare kurigereria obokongu bwo omwana oyo banyare gonkonyera omwana oyo gose nanyare konyora obogwe alright omoncho murigereria nka TV ekero origereti omong'ina oyiga nabo korogorera bwato bonene enchero omwana oyiga agendete kumuchanda ekero korigereria n'omong'ina bwate amabiba manene sana ase obogima bwaye omwana obeire gakumuchanda ase engaki entambe naende oyiga manyang'a n'omochokoro oye nintake komanya ng'a ng'ina omwana gose ise omwana barabwo ng'ai bare ng'aki abeire gocha goikera chinse chiga na andu bonsi origeretie omogano goikera chinse chiga omwana oyiga ekero morigeretie goikera iga nabo okorora ng'a n'omwana obwate omochando omonene naye mbona iga buna togendete gokora omogano iga niga okororoka nabwate obororo obonene ng'aki enchireni bakobuga iga kobwakia nabakoburera bwaki iga nonya omogaso omogima nabakonya kobuga iga bono ng'ina omwana oyiga ere ng'ina omwana mere mokiago omwanafunzi bwa esukuru ori timati gose esauti y'omong'ina oyiga nkoigwekanere buya cameraman yane nabego ntebi gwateba ng'ina ng'ai agoto esukuru n'omwanafunzi bwa esukuru ng'ina n'omwanafunzi bwa esukuru ng'aki ako omwanafunzi bwa esukuru ekero abente mosigo yarenge form 3 ekero arenge form 3 akaba okogenda esukuru ekero aba okogenda esukuru akaba chingaki chigaika agachaka gongi ekero agongi tokarunya gitari tugacha ekero twachichaga igo omwana oyana nabwate emuradi yogosoma bakakora esukuru agantei mama tiga ngutigera omwana inche ng'ende esukuru nyasaye nkonye inchi konyara gokora amatemo a form 4 bono iga muna ngokwana iga form 4
iga kanyore akaba musigo ure form 3 kale form 3 akamakoira chingaki akanyora omwana anda akaba gakoira ne skuru singi jabwate ganga yoko enda gusoma akore school bono musigo yigo kaira nanga bono naye no mwana we bono ngaba ngoimoki umusigo bo mwana nyare komore Kole sana mongina nyasaye naro nandikire gentu bakake inyarikana ase nyasaye bono kwatumiru ase inyagitari ya Eldoret wachire kinyoro gyakorera muchango igikiri shiringi 10,023 korugagu ngaigo akorete bo urweri tindanyora na munende yonse ekina kikibesa bangete nande na kinde na kiroki achibwatega ngaski okora kana narenge buya kanyanda arwara narenge gokora chikonde imigondo ngende parwa nakora nanyore ndagera twacha kutumia kakuna bono wikiraiga wikiraiga nabone ngambwato umwana oyo ndete yongo nanyare gutigera mwana anyare komonderera bono nabongi karansite isikogaiga korumambi bakamara bono litkolirima no risko nabongi karansite isikogaiga wakogera ngaski abo nere nige parwa kogenda musuko ngora chweli ale musuka keranyori gasio go chweli kogenda ari kerataranyori gasio go chweli na bakogenda gasio ege paru yo bukombe igo obugima bad no bokongu ase enke ya gosanga imbwato bokongu aro bokongu bara bumbare ase enke yani ancho morigali nkativi namayenda munene no burobone roligere tumano yiga enchira yoka kolera chinsichiga no korkyo burabwa tasomo beroye oyura kunu nanchirende onsi orataga konyo mungino yiga elio mwana yoye airo sensemo iri Eldoret eliagende konyara gokonya senchiremo nabanyagitari likulingoli gogika eya manyikandirenga mochando kyabwate asomo beroye osonye kore mutaalamu walisiko iganande kuligerete gusoma ite nyagitari era bengia umwana yara irwe iri akonye agosabirenga nabo go support mu yiga senchira ya mugose yana otomerekerie gake abubwate ose inchirende nawe namasabo none simia go cyase inke yiga abega konye mu yiganya ore koba kago konye mungana nibwate si ayesi muge prate yane bwate abiko munyana tubwate si simi yane yasirete sinachete ke parwa ono korana ya tonyete gali sinachete ke parwa ngachikoriye kambo murayondo nyako chaiga elio ararenga ose kwanya kuira keskia go simurayonde ararego singo konyale eida MC yo mulenda ward yo kabeiro go so yotire ose mwaire no mugavana go se no MP ndorate bionde bwens right ise umwana erenaro iso umwana oyo ntwachete ingabori umwana oyo akera namobori nanaki ing'oko etende anyarete gontebi tata omwabo omwana oyo omogaka bwenga ekera atebi nachete baka asepome eyo ekera agenda orora asepome eyo akanyara kobatebi rende yaya natwarire omwana orega naiga otwarire eshida mogaka oyo yamotebeti natariga iga oranyare gocha soba omwana oyo nerororo oyo no omwana omenyete bong'ina koro bona kero omogaka ono atebi gwokera atebi goikera igo akabwata agacha agantebi muna batebire igo omogaka ogo nachete bakasoba omumuroeto asa amenyete bong'ina koro kera ikora akaba na serukurwa bona bakaba nambamosera kera bamoteine agende bakasoba omwana oyo isoba omomuro oyo gutokera emeremera okora gosenera n'omwanafunzi n'omwanafunzi are igo neba nere nchira te yara konyo omwana nchira te yara konya komutiriare ete oire libagaso morigere yokurigere tigali omong'ina ase chinguru chiago okwana nomorigere yokurigere tigwetera nkativi otebi mechando yago naye motebi kia ara okonya ndio mocho kurogo anyale kurwarigo ase nyitari Eldoret anyale kubya nje mindo TV ngo teba gaki kimoranje
monkonyera omwana oyo monyare gonkonya momorigeri muna akorera iga tindi korara nonyo ase obotuko nonyo omogaso nabo mbwatete goikera iga na namunendete iyo mbwate ndanyare komobwena ninyo anyore obobweni gaki mwarenge gwanja monkonya mwesi chinsemo chionsi pi monyare gonkonya omwana oyo gaki anyare konyora obobweni nabo nyasaye aranyare kobasiseni iyo orasiboka gonkonya Ndagera rero nubwate niki konyore ndi. endagera nabamate bagonkonya Chumurigero Linka TV ne situation erega iga se kenyoreke iga kia burabu ke gotoka se sublocation ya Bumwancha. Bumwancha gotoka se constituency ya Bonchari. Bonchari gotoka se county ya Kisii. Aiga morocho mwana moke ole miaki ebere goike boniga. Obe obwato mochando monene somotuoe. Puro ire kibate etabwate ekero nyagitari bale kuringori. ebatebete na amache ari ase omotu atakeire kogenda arusi gwa amache ari omotu naraya komorura iga scan nchire mwakorete gose bipimo mbire mubwate ntwakorete ntochibwate right ntochiko chioro kya baadaye ekero nagani ko tigo mongno iga ara agenda kesingincho none lire likorokana ko bobe kesinginche mbeo ya rokana ko benyinge nagani tokole chinkwana no mugaka bwenke iga oyore iga alafu baadaye umwana oyu ngina umwana oyu chire kurangiri kurwe school nere acha at least nere ararwe side ya story ekerenge kirinenge linga toganinga oyu risko gaigora tware omonge okonye nkeiga okonye omongno iga okonye omwana oiga eseri against nini gosogosaba kwa okoliko keiga akorenkeiga elibanyare gokonyeka abakokwira niringa mbiyemo na TV na Nyasaye tagotiga bagatanga ekero okonye yo mino kale moyo Nyasaye tagokwe chengoro ko magnet nkwira nande gekagitali getambe no mugaka bwenkeiga wancho muligere na kulire irankore tando mugaka bwenkeiga nera to tebie side ya story igure omocho koro wae buna twaberete gukwana na ngina koro omwana buna mwaro omwana aberiga komia singa kintambe na bakoro omwana uri bururabwa tasomo biroye ande by the way manya buno omwana okorera igo litkuri gimo botukobogima na bokoro mochando enke igegwetera aigani ndino mogaka bwenke ngaki koro komwaka sama leta nkoro kuyo binaris nyabarondigi binaris nyabarondigi enarenka yana Dende bone yarenge churi corona era alikia garete gacha korente mesiku mocho kora gacha kanyore kwere nda mangana yaga ncherende bone karona arenge sina arenge karango chiwo changa nyara mangana yabeire nte komenteli ngira gacha na tebete ngaki mwana one nonya yabete na saya naro aye bono kurabwa to mwana matukomake abo gocha kogende sukuru igo mwana yiga ogo atite kanyoro mwana ngaki ya corona era ni aro yagarete mistake gacha koba yes nche bono ngataba ngaji aringe gwancha igure yaye akion spirine na beta arange kurende bono amagosa achete koba na yayiga bono rende karo baruri nyagitari bari buya bono rende gatoka nande nga umutu chakire korante problem yes bono kurugagwe no yagenderete paka goikera buna ma umongina eresa igatoka rende ngumwana chakire go develop problem asomutu igorende abanyakero baito mbato konye take lakini bono gente kinge chete kwa bakego isana kurwagurenda abantu bamintoga kuna bono tokorende ibaruwa ebya mugondo ngasikyo kora asinche kora korande ke baruwa kya mugondo na nkora korande gasyo bochwe lakini gasyo ya bochwe bono yaro sikuisite iyo yes metenja achega kya bono gonda so kole mirimo andonsyo yondangire ke baruwa akikingo chana kora okay gabona kero umungena munaire saga iga mwabeire mokwanda nyagitari mugate una mutageri chibasire chinyinge rio mochukuro ino airu chinsemo chi Eldoret kwabeire kukuligia basani nchirende gose gote manchirende konyora besano yanke igo rio mentese chiri kinyorugia changete ase bintu biri byabete bigotoka 23000 yes aguno abasani barenge mabuna obasiri tepaka goikerago nande nabwate kubwa konde gwa spinda yo chikoli nande basandi bande bawo tatigarende bana karutwa chite kuri yo lyase abantu buna minte FM Inka TV akina abara gotokonye kiagara baruo oborori batebirende abamate baito abasamaria baya kiagara umuchando kogo chaturi gwa kaoti aya tawatanga gakyo yorabe kagotokonya
omwana nawe gakumusesenia bono buna ayo mwaka wenke muchando kyo moneno ogwetera senke kulingana no mochikoro go bunare aso omochando omonene ngwetera Yes. ekene pi buna bono bwango iga omong'ina ari kuri nyagitari n'abanyagitari ang'e chiwiki isatu akamenterwa amanyinga bono kurwerie gotoka ngwe komitinde sana yes bono abango temanchire ndi hospital nga gosekendi giatukire tugutumia na musukura begotoka nga kende tikeyo toremereria abantu tunyina one rungori turara omong'ina oyo gonere narwara omong'ina one narwara onya ni chibicha buna akire gari anchusi arwete chenero ere mbokonkia bwa abakong'wa abwate n'amanyinga aereta ase omobere oye lakini namentere tu bono rende omosamari omuya otokonyete nerochete kori chibesa 25,000 agacha gosoka nchete nabwate kende omong'ina natebanga ng'a nkwachiete korigia iso omwana waikorora ogasiaro ng'aki arenge naige toro no natebetie omogaka oyo kare namoeresa nkamotebia aya Wake. omogaka oyo akoruka omogaka momanyi omogaka ise omomura omweto ayo oyi bono gari buna omwana bwa omoise koye nero oyo omenyete iga okay bono rende kare namoeresa omogaka oyo agantebia ng'a yaya tegokora ki tekonyarikana bono naende kare nachikorigeria rende omogaka oyo ase egenke tokorokana buna ntatamoke naende bono ase tatamoke togochikonya komotebia mang'ana mange ngabwata ngatiga ngateba ya nyasaye nari nokubua okay bono kurwerio naba natebete ng'o omonene naba ararete chinchera itoke ng'a omochokoro oyo nokorire ki obwenire okay nyasaye naro nyasaye naro nte tokonere omorigereri nka TV oraria okorigerereti buno omogaka bwenkeiga erese emechando omochokoro gagwetera erese omorigereri obwate omoyo bogwancha isiko gari emechando abieka ogwetera nomong'ina ogonyomba iga erianyare kogokonya omwana oyo iga gose omochokoro oyo airwe ase nyagitari gaki abanchu bomonene mwensipi ime yense eye tore kamorancha gaki ekene pio bokong'umbora ororo naende koreng'ana na omochokoro oyone kene pi none okorara gwechitaro koraku korentete obokong'u gaki tokonye oyo okwerwa oyo orakunu na omonene nyasaye naroro nene nabakomokonya ekiagera obomaene pi ase bore okwenyara ntobwati bono igo togosaba abasamaria abaya gaki motokonye ase ogwancha kwaino kiare nyasaye nere nkoirania are yono omogaka nyasaye naro nyasaye naro nokwege nokonene ng'a omosamari omuya narese ekamera iga omosamari omuya ngogokonyari na yesu takogotiga otebekanaire ng'aki ekero nonya emechando ere menene tonyara ko lose hope twara okoigena ng'a kere gento nkere buya nyasaye nabagokora ogwancha kwaye buya mono motegereri omorigereri nka TV nomogaka bwenkeiga amasaba aye nabo kwanyegure buna kwanire goikera igo bono ntarachi kogenda are nintake koreta omwana oyo ore ng'ina omwana oyo iga ore iga orure esukuru by the way niga gosoma ase esukuru erang'e iga ase esukuru yaime bamoire korwa ororo at least nere arateba igoro ya omwana oye ararwa amagomba aye gocha ase oyo torigerete chinsabuni echiga at least oyo oramorigereri nere nabakomanya ng'a aitha neba onyorete omwana oyo iga neba gatigerete abaibori omochando monene lakini taba bore twiga ngai ekogendera kwasoma esukuru that's why are ase esukuru bono iga akore form 4 eri nere achi gokonya omwana oye ase enchera eyemo gosende tochiandare nere nkoreta bono iga getari getambe eri tokore chinkwana monere morigereri nka TV na nakorere ira nkoreta ndi ng'ina omwana oyo ore omwanafunzi bwa esukuru nere atotebia side ya story yake igo abe gagokwana into nere atotebia ng'a mechando kiabere kagwetera igoro ya omwana oye no gusaba kwa enkorokia somo rigererio torigereti chinsabuni echiga oikire gaiga abuna mumoroche bakorokana iga buna begete uniform korokana very smart by the way nere tora kukwana chinkwa nere akikurukuba Cynthia Nyakibati. Cynthia Nyakibati. yes pole sana mna tokorusia skuru lakini bonna bayarenge nga tokorete na ora kuonera barigereria bamanyene na barabwe story gose side ya onereria Yamana. right etwale gukwana igoro yo mwana ukaratu byango igoro yo mwana ugo ase chitaka chire chinki Mwana ni ege yanyari eye igete chitariki cyo kwa uyibero omwana kanyara kwenda sinya gitari yake sire for 5 abato igetorro kanyara kogongi kinde buya kanyaro ngairu tieta nganyara kobaru nganyaro mwana kare buya kega ikari tukoria basoka rende
tukanyara gosoka tugacha tugaikainga igo kwa bare tu. bani na bare tu Okay. kito kainga igo mwana kagende kitumubwate mwana kagendete kunya gukina gachi goikia ng'omotenyiga tokarora edariri omwana kobimba omotu naintwe ntwachete gosireki tokarora mbuya tokamoira ase rende nyagitari abanyagitari banyare gototeira rende mochandoki gose mbokonki rende bwanyare konyora omwana kobimba omotu igo. Yes. Kitoigete ase nyagitari eywo nari banyare gototebia omwana oyo nabere abe na emeki yaye ya brokiri amache achake koba omotu amange tomoire ase enyagitari ya general ase abanyagitari omonyagitari omonene oria bokorigereria abana anyare korigereria omwana omochandoki abwate. Tokanyara komoikia ase enyagitari ya general level 5 tokenda ase omonyagitari omonene agateba omwana abwente gokora scanning erinde bamaye komanya naki bakonyara komobwania. Okay. Kitwaika ororo ntwabwate besa tukanyara koirana bakanka mama akaba okorigia inse na igoro akanyora chibesa echio tokanyara komoirania nakoretwe scanning bagateba omwana abwente koenda Eldoret ache gokora surgery erinde anyare kobekerwa emepira eranyare goeta korusia amache aye. Mechandoki mwabere mogwetera ne oborwaire bwa omwana oyo. Tweteire emechando emenge sana neba tari bweka mama bweka narwarete omwana bweka arwarete bono obokong'u sana obo ntobwate ntobwati inchera ende yonsi obokong'u obo sana tobwate. Omomura oyo okoete omwana oyo iga kero kende mwanya gokwana nere? Yaya ntwanya gokwana nere. Okay. Ngaki kiwachete koirania esukuru naende ngikiagerete okairania esukuru kulingana ase eng'encho ng'a ngwaratigete esukuru ase egeke getano. Naraberete nkanga emetenyi bibere twachikokaribia buna nagokora amatemi ya okoenda ebirasi ngateba goika tingonyara kobera isiko goika nyare koirania esukuru erinde nche gokora amatemu aywo erinde nyare koenda ekerasi gekobwatia ngairana gochia esukuru nkanyara gokora amatemu aywo nkaenda ekerasi bono gekobwatia. Irenga ore bonia? Form 4. Esukuru ki osoma? Ekerbo high school. Ekerbo high school. Alright, boarding ore gose ne day school? Boarding ende. Ali ekero ore esukuru ng'aki ogochia twara stress igoro ya omwana wonka? Neba nimbwate stress chine sana nena amasomo nena amasomo yani tingonyara koengage okoba yani ningochi gosoka nena egitabu gosoma iga nanyona narengereiri bono nanyona narengereiri nena nachakire kore bono naki abanchu abategereri nkosaba monyare korora monyare gotokonya erinde tonyara konyora obweni bwa omwana erinde gaki ninche nyare koba stress free gose ninyare gosoma ase amatemu are motu. Ogosaba ng'a iga ari kore esukuru Nyasaye naro endera gosoma ekero gwachire esukuru concentrate na amasomo manya ng'a Nyasaye naro otagotiga omwana ogachandeke. Amina. Oigwete? Ande ogende gosoma ase ebidii na omokio kwarwete ng'ati bogenda esukuru Nyasaye mpaka agotenere naende I'm very sure ng'a omwana ogo mpaka agwene. Amina. Inki otete gocha koba ekero gokora esukuru? Inche nogosaba kwane nkokora esukuru nyare koba omonyagitari. Ase ki otete gokorera obonyagitari? Yani enchera nkore enchera abanto bono abarwaire enchera bachandegete iga chinyagitari bono nkasaba buna nere nokogania na inche nyare gosoma esukuru nyare gokora ng'ende training ya obonyagitari erinde na inche nyare gokonya abarwaire. Okay. Ase egeka eyemo morigereria Inka TV roche omwana oyo iga buna abwate eganga ya ogocha koba nere omonyagitari riakonya abarwaire ase chinyagitari ao ande kwarorire ng'a kando nokonyora omwana bado nairete step ya okoirania esukuru riagendire gosoma nere ng'a ache gokonya enka yawe ache gokonya ise ache gokonya ng'ina nabo igo ache gokonya omwana oyo korengi ng'a kwarorire determination ya omwana oyo tete baboire ribaga rigokwana nomorigereria okorigereretia aria motebia ngo igoro ya omwana ogo lidia ngo nabara bose oyo oratake gokonya ase omoyo bwa ogwancha arigereria amayanda ago akonya omwana. Abanche abategereria korwa chinkong'o inche ense moroche emechando tobwate gose emechando eyere togwetera mambweka nomorwaire moroche enka yaito buna ere
omwana ndigere buna arwarete buna akorera botuko obwima atari konyara korara nogosaba kwane nkobasaba monyare ase amabere abene ase echikorwa ase chingoro chiaino monyare gotoa obokonyi bwabwene erinde omwana anyare konyora obweni bwabwene erinde na intwe tonyare koba nomogoko omonene omochingo. Okay, sister. Never lose hope. Nyasaye naro. Amen. Ngochine koleta omo nyakenyoro yomo. Oyu bwate simi ase kinyoreki. Ase ngincho mke igondete bwate simi. Oyo toligeti gochaga iga. Elio ekero oratake okonye nke iga. Anya gotete go channel yo musado gosebesa chinde chance chiro ratwale nke chiago. Ose kuwa kanone simi otakuba advice ncherende onsi. Nganya gitali kibara aliki gosema nyagitali ki osonye koro munyagitali nchera kibara ba okora. Tokwa nere na by the way nero chitego changira igoro umwana we kwande school none school ali mangana ye school fees narora bacha se sinjo aena bande mwana yigana bagendete ko soma se school gali nebe mechando kireme ngoto te byara mangana yose getali getambe to chandare chenkuru kwa Mark Knight rabisano muligerelia Oinka TV nona kulere irankoleta ndo munyakenyoro ga igango to te byari ngakia related gocha senke yiga nere atwerese side ya story and by the way ekero twalko chaga iga nere otemete gotebuna gaki temagocha senke yiga irimo konye abamata abayiga karibu sana ngaki kuri kubaba nje ngoro kwereni kerubo nyabaru nje oyo mwabo bwenke yiga rakini gonde kasini yabo mbia mona sogo chaga iga igonta etego tena gaki obo enke ne bwato bokon yes nonye no mwana oyo iga kero anyora omwana eye nemechando ya COVID-19 ngaite chinkani chinyinga abana bali buno oyo iga yes nero yachangiete omwana oyo iga gocha konyora omwana ono omwana oyo iga kero anyora omwana mbuya arenge tokarora rende buna abamate bakeigo omwana oyo tigaira ne school esengenchi konyora ikire form 3 agenderere school gakia kore school egera acha gwekonya okay ono ntwa changiete no muronde naro gukore school na inche nongo kore school akore kuruba nongo kare kirubu no secretary yes ne pasa nero nere no yugwe kenyure keiga tugateba rende ngati gatokonya omwana oyo iga gaki nera acha gwekonya guchimutu okay ono ntwa maite ngoburwaire oboigo omwana oyo ngocha kurwara ariga igo gali school ngaki omwana yagasoma school fees ngaki mo gukora none ndagera n'ebintu binde ase school wali ase school fees yes omwana oyo etwa mubisete tomubisete buna omwana oyo torenda abana mbaro bakobiswe school basoma yes noyo ganere nabo tomubisete buna ase abana bali batari kwenyara gose bali chintakana mbaro bakororerwa amabera bakonyu bakore school igo no mwana onere nabo tomoroche buna entakana gose abande se family chiri abantu batari kwenyara igo bono school ero rende ne fees eyo tenenerete lakini amaitachi ande ni ntu tokumugorera no mumuro yo le pasa okay sa tenya kubasini ase gasmokora biamon asenke iga bunonye maete mechande iga babe bagwetera aso muligererio rali nkyo ote yo muligererio elio akinje nare go sabonde bwensi otoligerereti family ye iga ni bwato oboko omonye na nyane nkeye ni garu murwaire wango iga na runya gitari akamenterwa manyinga no ko bomubere tarababuye bone ya bidedi omwana onande tukamurusia school agacha koba no mwana oyo iga esengencho ngina karinya gitari igo aketware gosaba ngonde bwensi ora atware okugania akonye omwana oyo iga airunya gitari rende Eldoret erifaro ya tumetukochi egera chikonyora obokonyi awene erinde Nyasaye amokonya abe buya nere egere na mama mwabo atwara omorembe ase omakorigia amasomo ase alright aso bwango singinchie mbura karwe namba yawe simia so yorata ko aso yorata ke gotokonya usakonye family yeiga na bagutumike namba yane sengencho family ye mbabwati simi yes enamba yane gero 0720 82 17 69 0720 82 17 69 marieta ke koreta eliete koreta Helen Mugaka alright asante sana mwanchu muligererio Oinka TV kurwa se kinyoreke iga kia
ngakimwakeroka omwancha kurwase kinyore kia omwancha ime ye ward ya Omulenda ye utoka se constituency ya Bonchari county ya Kisii chibuna makna tingote babuna nongo ko romo eli oga lakini ndabwensi bwata mayanda iskoga urata ga konye nke ga kisugo sabakwane nga konyo yo minokale moyo elinde nere kara kine matukande na ba konyo yonde ngo sabakwane nga na ba konye familia yiga na barabo mwana obo anyale ko nyagitali eri anyale ko bwana asibali balenge nyuma ye camera Bridget Kirwana Jeff Jogo on behalf of also which we edit video chiga ukorko mochkoro nyomora malita ngorko brand Mark Knight Eninka TV endago share story chetu na payo subscribers abande abange eliemegane yakara tokonyereta yekira banta abange kegima kwaheri wikatumira naso mugano wote